Михаил Марков Горнай улууһугар сэллиги утары охсуһууга сыратын, сылбатын ууран туран үлэлэспит, олоҕун бүтүннүү анаабыт киһи. Уһулуччулаах быраас 80 сааһын көрсө, үтүө аатын үйэтитэр соруктаах улуустааҕы кииннэммит балыыһаҕа мемориал дуоска туруорулунна. Сиһилии Елена Аммосова кэпсиир. Бэлиэ күн бастакы аҥаарыгар балыыһа бары үлэһиттэригэр Уһук Хотугу дойдуга сэллиги утары охсуһуу үлэтин күүһүрдүү диэн киэҥ далааһыннаах научнай практическай конференция буолла. Биһи бу тэрилтэбит республика иһинэн, Россия иһинэн уонна тас дойдуга тахсан игин раз проекттарга кыттыһан үлэлиһиллэбит. Дьон омуктар хайда үлэлииллэрин көрөммүт, бэйэбит үлэбитигэр эмиэ игин рахатыыбыт. Маны сэргэ Михаил Марков үөлээннээхтэрэ, доруобуйа харыстабылын эйгэтин үлэһиттэрэ, Чугас аймах билэ дьонноро кыттыылаах ахтыы чааһа ыытылынна. Аан бастаан үлэлии кэлэригэр 65 сыллаахтан да үөдэн да кэлбитэ. Үөрэҕи бүтэрэн, онно биир оҕотох врач диэбит курдук этэ. Аха, эмиэ да хирург буолар, эмиэ да аны роддомҥа үүрэр, үлэтэ-хамнаһа түбүгэ олус элбэх этэ. Уһулуччулаах фтизиатр-быраас Михаил Марков үтүө аатын үйэтитэн, кэнчээри ыччаттара, оҕолоро улуустааҕы балыыһаҕа мемориал дуоска туруордулар. Итиэннэ аҕаларын кэриэһигэр Марковтар дьиэ кэргэн сыл аайы бэриллэр орто медицинскэй үлэһиттэргэ 25 тыһыынчалаах грант олохтоотулар. С целью повышения профессионального уровня средних медицинских работников и средний медицинский персонал вводил свои новшества, свои идеи. Кини төһө да доруобуйатын туруга мөлтөҕүн иһин улууска оҕо сэллигэ олоччу суох буолуутун, улахан дьоҥҥо көрдөрүү биллэн намтыырын ситиспитэ. Күн бүгүн Горнай улууһугар сэллик ыарыыта Европа дойдуларын көрдөрүүлэрин кытары биир тэҥник турара бу барыта Михаил Марков дьаныардаах үлэтин түмүгэ. Кини үтүө аата үгүс үлэтин түмүгэ билиҥҥи көлүөнэ быраастарга үлэ үрдүк чыпчаалыгар сирдиир. Елена Аммосова, Георгий Григорьев, Саха телевидениетэ, Горнай.